Salam. Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu Advent na paupatom madihita hurian itu hatta. Hurian itu hatta Minggu Advent na paupatonon martai mahon tomu maibana pina arga ni Jahoba. Tabukka ma parminggota marede mahita siap buku edeni huriata nomor 44 ayat sada sahat rodi ayat 2. Pestani saluhut hurianai imatu tuguna ipe mamuna bai patuna lamanjakon namanopot ajol marlas ni rohasi tutu saluhut halak na burju lamangi huton Yesus Lasni roham di debata sakap nama padus puji Yesus Kristus nama nobus pondimuna marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Pabuah hamuma tu borusion, idama nungaro hatu aumi. Idama ihutu ibana do upa silehononna jala pamalosonna di jolona marolop-olop maho jala marlas ni roha ale borusion ai idama na Roma au maringanan di tonga-tongami ninna Jahoba haleluya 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 martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami. Nama dok moliate dohami tuho sian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus napaluaho kami sia dosa dohot hamatean. Hupangi dohami saipatiur jala rajai marohanami marhite-hite todi perbadiai. Asa unakku rohanami mida hamek metonnai urupi hami asala putadahami ibana raja naungroi si sobaon ni sadok colma na dilihat portibion. Amen.
Urian itu hatta, tangi hokamuma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik siam Matius 10, ayat 41 sahat Rodi 42, songonom madidok. Nama Jakob panurirang, alatar goar panurirang, dapotan upa ni panurirang. Nama Jakob partigor, alatar goar partigor, dapotan upa ni partigor. Na pinaumupon aek tabar, satahu tu sahalak sian akan ame meton, alatar goar sisiaku ibana, situtudo na hudokot tuhamu, dang namago upana. Olak ni masahatna, atong rak mangidugugu mahita diadupan ni debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tatopoti madosata diadupan ni debata, martangi yang mahita. Ale amanami, jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu, jala hutopoti hami dodosa nami, dohot pangalosyon nami na gudangi di julum. Tatap mahami, marhite-hite asi ni roham, jala sama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amen. Tabege maha tabaga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Para siroha, jala pardenggan basa do jahuba. Labba tarimas, jala para siroha godang. Dang dibahet tu hita, hobar tu akka dosata,
jaladang di balosot tuhita, hobar tu aka hajahatotta. Songon asi ni rohani ama-ama mida aka anakna. Asi ni rohani jahuba di aka na makabiari ibana. Hasangapom ma di debata na di gijang. Amen.
Hurian itu hata na dibata nagabe epistel di minggu Advent na paupatos sadarion. Ima natar surat sian Jesaya pitu mamuka mai sian ayat 10 sahat rodi ayat 10 onom. Laos tajahahom ma marsikat sorin. Tada halongangan di hatu tubuh ni Immanuel. Akup ni didok Jehovah mamadok si ahas songonon. Jadi ninna si ahas ma dangolo au mangido asa unang huujuni Jehovah. Di baheni apalah Tuhani sadiri ma mangalehos sada tadda dihamu idama gabe-gabe masada na burju na marbaju jala tumubuhon sada anak jala bahenon na magoarna Immanuel. Ay tagas so diboto dakdana kidope mabolokon najat jala mamili na denggan tarulang matanoi na nirajaan ni na dua raja hina biaramui olat ni masahatna martua do na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amen.
Tahatidako maha porsyotai, songon na hinatidako nidongata saha porsyao disadok portibion, rap mahitamadok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabegabea si atodi perbadia adorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adoksa da huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Shalom. Tabegema tikting namasa di huriata di bagasan mingguon minggu Advent na paupaton 10 Desember 2022. Topik ni jamita tomu maibana na pinar bagani Jahoba. Na parjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion Imam Minggu Advent na paupaton, namar lapatan managam haroroni Tuhan. Napaduaon pandidion nabadia. Sadarion di par minggu ota pukul 10.30 WIB, di patupado di huriata pandidion nabadia tu opat dakdanak boru, sian tolu keluarga ruas ni huriata. Patoluon ruas natamba. Mulai sadarion Minggu 10 Desember 2022 gabe ruas ni huriata ma keluarga Henry Ricardo Situmorang, Elsa Naomi Boru Marpaung, dohot sada dakdanak boru, maringanan di Jalan Praja Dalam G nomor 10 Onom, Kompleks Kostrat, Kebayoran Lama, Banjar Bungur Kostrat. Nasida Rosian HKBP Riama PPM, Resort Marihat Distrik 5 Sumatera Timur. Paupaton Pangapulion. Di hari Rabu, tanggal 21 Desember 2022, pukul 20 WIB, Patupaon Nihuriata, acara Pangapulion, tu keluarga Nyonya MF Sirait, Boru Saragih Sitio, maringanan di Jalan Burak nomor 20 Sada, Kompleks Perhubungan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Pinangido tu ruas na adong di Banjar Kampung Perigi, asaro mandohoti acara Pangapulioni. Palimaon
Parmingguan Gabungan Sekolah Minggu. Di hari Minggu tanggal 25 Desember 2022, patupaon ni huriata do Parmingguan Gabungan tu anak kota Sekolah Minggu. Niuluhon ni amang evangelis Insinyur Wilfred Manurung, liturgis situa Tri Budi Silitonga. Pinangido tu aka ini anak kota Sekolah Minggu, asaro mandohoti acara Parmingguoni. Paonopon, perayaan Natal Remaja Dohot NHKBP. Di hari Minggu, tanggal 10 Desember 2022, pukul 10.07 WIB, patupaon ni huriata, perayaan Natal Remaja Dohot na Posobulung, maringanan di Gereja HKBP Kebayoran Lama. Pinaboton tu remaja dohot na Posobulung ni huriata asa mandohoti perayaan Natal. Parmingguan Botari pukul 15.30 WIB mansohot majolo sadarion. Papituon, perayaan Natal Parompuan dohot gladi bersih. Di hari Kamis tanggal 22 Desember 2022, pukul 10.07 WIB, patupaon di huriata, perayaan Natal Parompuan maringanan di Gerejata. Gladi bersih di patupa di hari Selasa, tanggal 20 Desember 2022, pukul 10.08 WIB. Warta jemaat on, gabe undangan tuhita saluhutna di acara perayaan Natal Parompuan, dohot acara gladi bersih. Pawaluon perayaan Natal ni huriata. Sada Natal keluarga. Natal keluarga patupaon di hari Jumat 20 Tolu 2022 pukul 10 sia WIB di Bagas Tabe, Ganup Marsada-sada. Acara nunga di parade huriata, tabuat mai asaboi diperbanyak, hombar tu kebutuhan tabe. Peleata di pesta di boi di pasahatu huriata asa denggan tartikting. 2 malam Natal, di hari Sabtu tanggal 24 Desember 2022 di patupa 2 hali. A. Pukul 15.30 WIB, tonga 4 Botari, Namar Bahasa Indonesia. B. Pukul 10.30 WIB, tonga 7 Borngin, Namar Bahasa Batak. Peleata dung simpul jamita, baen tupakta tu STT HKBP dohot Sikola Pandita. Ria Mahitaro saluhutna mandohoti ulaoni. Tolu Natal umum. Di hari Minggu tanggal 25 Desember 2022 di Patupa 2 hali. Ima A. Pukul 8.30 WIB, tonga sia manogot, mar bahasa Batak, huhut marulaon nabadia. B. Pukul 15.30 WIB, tonga 4 Botari, mar bahasa Indonesia. Dilanjuton marulaon nabadia. Peleata dung sidung jamita, bae tupakta tu diakoni sosial pusat HKBP. Boa-boa dihita saluhutna, hujahaon hami surat sentralisasi keuangan sian kantor pusat. Na pinarsangapan amanami inanami parhalado dohot ruas ni huria HKBP. Asini roha madihamu dohot dame sian debata ama dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sian tondi parbadia. Amin. Tama situtu do mandok maulia tehita tu debata pardenggan basai, ala asi ni rohana tarbayen hita manguduti akka parkobasiota,
mamolus akatiki sahat rodi arisa darion. Songon naung taboto, nunga dipatotopon sinode godang, na 60 pon HKBP na di bulan Oktober 2022 na salpu, ima sentralisasi parhepengon. Na marsakap patujo lohon, rohama masyurupan dina malaulawon, hadosan equality, marhasitongan justice, manahan sustainable, parhaha maranggion, fraternity, marhite sentralisasi parhepengon. Tahiring jupang hasadaon lao mangeai, dohot patupaon rumang na dumenggan dina sumarihon, dohot manok gopi, balanjo ni akka pangula, so mardia biar, inganan pangulaon na di sandok huriata. Songoni nang dohot na pasauton, akka pakobasion sian hatopan sahatu akka resort. Dung sinode godangi, marudut tu akka pakobasion, natapatupa ima marhite akka rapot di Huria Resort Distrik Lembaga Dohot di hatopan, tahamulia teondo parsi tutu ni akka parhalado di resort, ni uluhon ni Padita Resort, songoni nang distrik ni uluhon ni akka preses, na patupa rapot anggaran tahun 2020 tolu na hombar tu sentralisasi. Songoni dang parsitutuon ni tim sinkronisasi na pinabik bangkit ni Eporus laomar sidepon pasadipon pakobasiota di rumang ni administrasi doot akka sisia-siana. Lumobi di Hajuara Bagason, dinanaing bongot hita tu sentralisasi parhepengoni, mamuka ari sada Januari 2023, 20 tolu naro. Dinalao patau hon hita padalan sentralisasi, dipatupat tim sinkronisasi do pembinaan, dohot pelatihan di 4 wilayah, 5 wilayah sada di auditorium HKBP Seminar Sipoholon, wilayah 2 di Aula Universitas HKBP Nomensen, wilayah tolu di Pekanbaru, wilayah 4 di HKBP Cijantung. Lao makobasi sentralisasi hombar tu haputusan ni sinode godang, pabakiton masada badan na ginoaran Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan BPSK. Badanon manama kobasi sentralisasi parhepengoni. Ia haroroan di bolan si pangkeon ni badanon dina makobasi sentralisasi keuangan ni. Songon naung ditotopon sinode godang pa 60 ima 55% sian akapelean na dihuria, tambah ni haroroan na asing naso maralo tu aturani huriata. Sian na 55%-on mapangkepeon ni HPSK manggo nopi balanjo ni sude pangula nagok tiki. Balanjo ni pegawai HKBP, program hatopan, program distrik, program resort, operasional ni kantor pusat, lembaga, distrik dohot resort. Sian na 45% nari na tading di huria. Ima nagabe boal ni huriai. Dina lau patukon akka parda budabuani, huria manguduti dohot mangume-umei, aka ulaon dohot parhobason ditokani huria, ditongani huriai. Hombar tu pasuru-suruon ni tuhata na pandirihon hita dohot huria nai
Huriana asa mampar buehon akan nadenggan songon natar surat di Yohanes 15, Yohanes 15 ayat 10 sino soan mahita saluhutna parhalado ruas dohot sude pangula asa marhite sentralisasion lam tangkas patut tudu tapa tudu roha na marsiurupan. Songon nani igil ni tema ni sinode godang pa onom puluh onom HKBP marsiurupan mamorsan akanadokdoki ima dalam mangaradoti patik ni Kristus. Galatia onom ayat 2. Pos doroha, sentralisasi parhepengon gabe dalanta manghehei roham na masih urupan di sude ruas dohot parhalado di sandok HKBP. Asamian jala lam nal taride parbue ni pangulauta songon huria suang songon nasai laon marpanindangi tu jolo anon. Ditongani huria masyarakat dohot bangso. Anggiat ma sentralisasi parhepengoni bolas mangeahi haim baruon ni pakkobasiota jala saur mai tu tahun orientasi pelayanan di HKBP 2020 tolu na mangondolhon profesionalisme dalam penata layanan. Songonima pinasahat tuhamu saluhutna, tuhatama namandongani dohot mamasu-masu sandok parhalado dohot ruasna dina mangarade rohat tabe di minggu Advenon. Marsangap matuhani marhite huriana. Tabe mardongan tangiang Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima hujahaon hami tiktingon. Tuhatama namandongani hitawon saluhutna. Horasma. Horas.
Dami ni diwatana sumurung sian salhut na roha. Ima mangaramo tiak kate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Berita nauli dihita di minggu paupaton minggu Advent. Ima surat ni Apostol Paulus tuhuria Rom. Di bidusada mamukasian ayat sada sahat rodi ayat pitu. Au surat tinos ni si Paulus naposo ni Yesus Kristus na terjauh gawe apostel jalai pinapulik tu laun mamari tahun berita nauli nasian debata. Ima di parbaga-bagahian di akka surat nabadia marhite-hite akka panurirangna. Taringot tu anakna Yesus Kristus Tuhatai na tubuh siapa paran ni si Daud ia dagingna. Naung tadap gabe anak ni dewata na marhagugon mangihuton tod di parbadia. Dukehe ibana sian hamatean. Sian ibana doho jalo hami asini roha doho tohonan apostel mangalopokon panguluyon di hapor siaw turuhani sadut bangso alani goarnai. Sian nasida do nakamu na jinuni Yesus Kristus. Madapoton akan nahinaholongan ni debata jala akan nabadia na jinunai na dihutarom asiniroha madihamu dohot dami siya debata mata nang sian Tuhan Yesus Kristus. Selamat Advent madihita salhutna. Minggu tasadarion ima minggu Advent na paupaton. Mahuton padapot niaka padibisuk di tahun parhuriaon yang go di minggu paupaton somal di dibahuria lilin na pautpatoni ima namar warna na pink. Namar lapatan keceriaan. Mulu di minggu Advent na parjolo paduaho patuluhon warna na ungu ima nama naringoti mangkobarhot taringot tu agungan keagungan ni debata dohot ajakan pertobatan lau manomu-nomu haroro ni Tuhan Yesus Kristus padua halion. Alai di minggu paupaton, minggu Adveni, ima minggu keceriaan bahwa perhatian orang-orang percaya sudah tertuju ke kandang domba di Bethlehem bahwa Kristus akan lahir. Ima nanaing pesta honota di hari Sabtu dohot minggu nanaing rok. Marhite turpuk jamita manugoton na dienet sian surat tongosan ni Apostol Paulus tuhuria Rom. Takasitu tu di pabua di ayat 2 ima na di pinarbaga-bagai hian dia ka surat na badia marhiti-hiti panurirangna. Hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus adalah pengganapan nubuatan dari para nabi-nabi. Jala mengihutop padibisuk ni pada narubi dada hola di buku panurirangi di surirakon. Alai di buku musana perjolo pe nunga adong tudu-tudu
tu Tuhan Yesus Kristus. Ai didok di tulu Musa bidu tulu ayat 15 jala bayanok kuma perpadamu doh boru-worui rodi pinuparmu tu pinuparna ibana mangali satun ulum jala pargutommu tabihulna. Alani mangihuton akapande bisuk ni pada narubi dohot pada nebaru bahwa ke-66 buku di dalam Alkitab itu semuanya menunjuk kepada Tuhan Yesus Kristus. Nah dipatudu si dohot lingkar ni sepeda jari-jari nai martudu-tudu tu poros. Poros ni Alkitab ima Tuhan Yesus Kristus. Ido pamusatan ni panidangion ni hata ni debata sian sada Musa sahat rodi pangkapon. Laos di bagasan nima dipabuat taringot tu anak na Yesus Kristus tu hatai na tubu sian pinoparni si Daud ia dagingna. Naung gabe tadap anak di debatana margahugon manghutotod di perbadia. Dung hehe ibana sian namate. Na pinabuan ni Apostol Paulus di son yang go Tuhan Yesus si jolma situtu di bana siap pinopar ni si Daud do ibana tu jolma 100%. Jala odo na seyujud diperdebatkan halak diakka di luar ni huria na porsea di Yesus Kristus. Ala di dok rohani akka halak daktar jalo pikiran na debata gabe jolma jala jolma dihadirion hajolma di Yesusi ibana debata. Itu hal yang tidak masuk akal, tidak masuk pikiran. Alani sahalak amani huria di nama naringoti taringot Tuhan situ lusa daun di dokibana sonon. Huha porseai asa huboto dada huboto asa huha porseai. Mengerti bukan untuk percaya, tetapi percaya untuk mengerti. So nido nang hadirio ni Tuhan Yesus, holan marhite-hite ha porsiao do boitar jalo hita, pabua Yesus si jolma si tutu de bana, jala de batasi tutu. Dang 50% ka jolmau ni Yesus, 50% ka de batauna. Alai gokdo 100% ibana jolma jala 100% do ibana debata. Basa ikut tubuh jala hadir Yesus Kristus songo jolma dohot songo debata di Portibion. Tabot odo dung madabu jolma tu dosa hiradong do sada lobang natos na subuhi hatari para jolma. Danganong jolma na mampu lau manari pari. Madapoton debata. Jala dimulana diusaha ho jolma do lau maju pakon debata marhiti-hiti pamilion. Ima marhiti-hiti pamilion ni si kain do siabel. Alai marpakorodo pamilion ni si kain do siabel. Gebeado kecemburuan ni si kain. Alai jalo debata pilihan ni siabel. Gabe dibunuh si kain siabel. Dia tuh homa Musa di buku tulu Musa. Bidu sada satro di bidu pitu taringo tu rumang ni pilihan. Ala ni pardusaun. Sepatu paun ni bangsa Israel.
Tetapi itu juga menjadi masalah. Bangsa Israel dengan segala macam persembahan yang diaturkan oleh Allah itu menjadi rutinitas belaka. Holan asal mah dipilih. Ada anggapan bahwa sudah dipersembahkan beres segala-galanya hubungan terhadap Allah. HP dodo rohana sida sia debata. HP dang diulah onda sida lomoni rohani debata. Nakpe di patupa pilihan. Alanima ikon gabero debata di bagasa Yesus Kristus songo jolma na padumuhon jolma pardu satu debata. Tidak ada orang yang dapat menghubungkan manusia dengan segala keberdosaannya dengan Allah dengan segala kekudusan kemahakuasanya hanya di dalam diri Tuhan Yesus Kristus. Alani daktar bae manang ICP jolma padomuho dirina tu debata. Alai sipata jolmaon pajago-jago hodo. Molo hudok pajago-jagohon ay ko benok ko do songonon asa malua una. Dangadongi. Manang boha tabuan au sugari tabuan matawang dolar sagari jaon omma ali di bata asa malua una. Iho may hiping mi. Dangi hola Jesus balua dangadong nasi. Atong ahado nanayang si patupaon. Ima mulo tapatu pape manang aha di bagas ngulut tu harajaw ni debata i parbue ni haporsiaw. Parbue ni haporsiaw. Bukan untuk menyelamatkan. Itu bukan amal yang dapat menolong kita di hadapan Allah. Suatu salah kita. Tapi gitu, nunga dipabakit turiata panitia pembangunan rumah dinas pendeta. Nanay kota tahun naro, tahun 2027. Sudah itu hitai kumar situ tu mangalehon parbui ni hapor seaw. Dangadong nabuhi pajago-jagohon. Asa dipuji halak, asa songonon, asa songon. Itu tidak ada. Tetapi berilah menurut iman. Buah daripada iman kita. Kita persembahkan kepada Tuhan. Manangah hape. Nanaing bui patu pota. Diadupan di debata. Itu hanya adalah buah iman kita. Bukan untuk menyelamatkan. Aiha porsiaudo. Nama mitori jolma. Dada nama ngulahon patik. Alani unang olo hita tarela di pola hapor seauni akadongan nadibariban. Dengan amal mereka akan memperoleh tempat di surga. Dangadongi. Anggo manghutok kita parbuini hapor seado nata patupa. Aido ben dok di buku Jakubusi hapor seao ni pesong nido molodang adok pangulaon na naung mate do hadirion. Alani pangulaon alani hapor seado na ikotubu di bagasan ngulutak. Mulut tawige padohan ni Apostol Paulus di pamukaan ni terpunakin au surat tinongos ni Apostol Paulus na poso ni Jesus Kristus. Adong naasing cara manongos surat na jolo dohot nuaing. Lumubi dia ka surat-surat ni si Paulus seperjulo do di do ibana au naposo ni Kristus Yesus.
Au manong surat Tuhan. Ang gunuaing madapoton na pinarsangapan siano. Baru pe marhata patujulu adong isi ni surat panutuk madungi sianau. Tentu mulo dipabuah si Paulus na soni ay dakya itanda si Paulus huria Rom. Dakya ibana siya ni ditanda huria Rom ibana. Dus di mulo son ditikisin maingon neng tabayan WA tu sadahalak na hurang pasti ibana manadahite terparjulu tapabuah guarta. Yau siya nudo. Hudok otho asa dibotoho do. Unang dulu hana. Jala si Paulus sendiri manong surat na tuhuria Rom. Nakpeso di tadebana adong go diutuh-utuh ni si Paulus do di pemikiran Paulus pada saat itu sesudah surat ini sampai di kota Roma. Itu pusat pemerintahan, pusat perdagangan, kota metropolitan. Di mana banyak orang lalu lalang datang ke kota Roma. Dihirim ibana do. Mulu adok surati adok Kristen sian luat nasing ro. Adok perpunguan ni halak Kristen di huta Roma. Dijaha di si surat ni si Paulus. Gabi adong buanonna. Tu luat na muse. Taringo tu poda aporseao. Ino ba na didok. Paulus mengirim surat ke kota Roma adalah strategi penginjilan yang luar biasa agar penyebaran Injil itu bukan hanya dia yang menyampaikan tetapi orang lain juga akan menyampaikan berita keselamatan itu di mana mereka berada. Di Papua Apostol Paulus do ibana ima naposo ni Yesus Kristus. Sa sitonga hatana poso di terjemahan Batak na dipahalus lui. Anggo hata aslina dulos do manang hatoban ni Yesus Kristus. Hatoban di halak Batak, waduh, dang binotowi. Jala mulo na jolo di bona ni pasogit. Adorak suruha Kristeno ni. Anong buhato di halak Batak? Jala anong sisa-sisa ni. Alanido banedok mulo nang mga ririk boru. Diboto siyan garis keturunan ni. Didok ay habido inin. Namadok paparan ni hatubad do ini. Alani disudi nang di hutarom ditiki macam itu rudo status ni hatuban. Nang di halak Batak itu rudo status ni hatuban. Dak si parsar honot to ni. Alani do akka keturunan ni habina jolo di tanah Batak. Ito lao de mangarat to asa dang diboto di pangarat to ani ise latar belakangnya. Gabi lebih eksis di mana dia kapangaratuan. Manang di panobangan. Sejarah gereja mencatat tuan nomen sepe di silidnung perjolo-jolo ibana menubus hatobado. Hatobado diajari ibana gabe halak naporsea perjolo. Untuk mengangkat derajat asa mago sian pikiran ni halak Batak bahwa hatobani halak naso marguna di bagasan nguluna. Jala hatoban ima halak na mengabdi seluruh hidupnya untuk tuannya. Sudah gulunai holat tu tuan nado manang na hadidokon pangatusion da jolo songon benda mati do, manang songo barang do atau bani. Yang setiap saat dapat diperjualbelikan. Ala nido bena ditubus na mensen, ala dianggap bui
nabui diperjualbelikan, ditubus. Gabi bui diajari. Olo do apostol Paulus menempatkan diri di dalam status yang paling hina, mengabdikan segala kehidupannya untuk Yesus Kristus. Bahwa melusuku kita sonari, olo do hita hato bani Yesus Kristus. Siapa yang mau? Aunang may guarra mang, mula na po sara olo mau. Ang gutuk-katuba do padies may. Lohot do be i dihita song kalabata. Tetapi Paulus tidak peduli. Dia merendahkan segala kehidupannya di bawah pimpinan Yesus. Yesus do Tuhan, di mana dia akan mengabdi, menyerahkan hidupnya kepada Yesus. Ima Yesus nagabe jolma jala Yesus debata situ. Mula songoni sa minggu nai hita lau mames tahun hatu tubuh niti Tuhan Yesus Kristus si. Ahado nanay si patupota. Kita seharusnya seperti Paulus merendahkan diri kepada sang raja yang akan datang. Yang sudah datang. Dangadong nabui dohonota keberadata. Mengabdi kepada Kristus di dalam kehidupan kita. Mangulahon lo manerohana hatana dohot mangulu di bagasan ngulu ni Yesus. Ido nanaing patupauta di panung munomota manang di nanaing mames tahun hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus. Namangihut di do apostol Paulus dirina na terjuga be apostol na pinapulik tulaun mamari tahun barita nauli sia dewata. Molo didok apostol Paulus na pinapulik na marlapatan yang dihususkan. Kasi tong na dakola si Paulus be na pinapulik. Sudido halak na porsea na pinapulik. Na pinapulik do hita saluhut na siya portibion. So si siya ni na ni yo Tuhan Yesus siya portibion. Lao manodangi portibion. Dan itulah kehidupan orang percaya sampai kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kalinya. Kita dihususkan menjadi terang dan garam dunia ini. Dan bui hita mana-mana maktu portibion. Molo botar manang molo birok portibion dohot kita gabi si birong-birong. Manang mulu marara portibio dohoti ta hirarara. Alai halak na porsia naung di papulik do marhite-hite tot di parbaria. Jala marhite-hite padidion na badia do hita di papulik. Dohot marhite-hite panidangio kaporsiaon na say tarok gadu minggu di ibadata. Na pinapulik dang marlapatan nasubui marsaur dohol halak nasing. Dang halak na eksklusif, alay na inklusif. Kita tetap berada di dunia ini. Tetapi kita sudah dipisahkan dari kehidupan dunia ini. Lau memaritahun berita nauli. Manamonomu haroroni Tuhan Yesus Kristus di hatu tubunai ikon radidu hita lau mamaritahon di papulik Yesus Kristus
asa di bagasan lomoni rohana. Kita menyambut harona. Jadi suatu salah penyambut hatta di Tuhan Yesus Kristus ini. Ay sugali tarisihi lebih dalam. Buhadon waing akka perayaan Natal menyambut hatutuni Yesus. Ngaulo songon na mga pasusuban na dihitani. Ibo kamu do mga pasusuban inay daw. Mulu dihitam mga pasusuban na julot hudat tudot tanoi. Adong pak ni pinalubu pamana di arsik. Ibae may alay gumudang guram-ramma. Gumudang go bulungi singkong disi uram-ramma. Dung habis satu nga itabay mo se sirana itabay bulung singkong mo se asa terus ado. Nanggo pala hola uak mi arsik pak ni bidui. Perayaan Natal tau peso tuk tabain gumudang uram-uram. Ipolani Natali gabedak tarida. Ay oloro ala say di gorgori nakingan susubani ay pak ni pinahaluwi be huli kuningay nga maderder be. Yato siya mudo maderder. Nagabe las malala saur tu daun singkongi. Idu tabuna. Susubani na judo. Jadi perayaan Natal bukan dengan segala pernak-pernik yang kita buat. Acara yang heboh-heboh. Buhado Natal masa depan dapat melihat penderitaan orang lain. Ala ini yang gua umat pikir manang naso pas di ruhamu nang lain onok kudu kebenaran. Banyak orang yang tidak dapat merayakan Natal seperti perayaan Natal yang kita rayakan pada saat ini. Apakah tidak lebih baik perayaan Natal itu menyisihkan dana Natal itu untuk menolong mereka di seberang sana? Di mana ni pasogit, na mungkin manuhor lilipe di gereja marhui-hui. Hui kok di tidak dana kau mulai pagalak lilin. Sat tabihamu mulai maneteki siyang gijang lili ni dung itutung ni takuk lo ditoro. Ay so ina marga ni. Jala di hati hai tiki hada darahon ni ba. Olo repe ni takuk pini alang mo se. Sabinoto lili duye alay di alang lo. Alanima menyambut Yesus yang lahir di kandang domba di atas palungan yang dibalut dengan kain lampin dengan segala kesederhananya yang sangat sederhana. Buhado kita merayakan Natal masa depan melihat penderitaan orang pada saat Natal itu. Apakah tidak lebih bermakna mengirimkan sesuatu agar mereka dapat bersukacita untuk sesuap nasi? Inilah pergumulan orang-orang Kristen di kota untuk dapat menyeberang melihat bahwa Kristus juga lahir di sana dan mereka akan menikmati kelahiran Kristus itu. Di bagasan nima mulo tadok perdalanata tujolo daktaboto manangahan na yang masa. Baik pribadi, keluarga, gereja, bangsa ini kita tidak tahu. Tetapi yang diharapkan melalui perayaan Natal kelahiran Kristus itu kita tetap
berada di dalam posisi yang mau sederhana menyambut Yesus. Asa olo hita lau parede honggolutta gabi bagian kenikmatan orang lain untuk masa depan sebagai orang percaya. Jala si Paulus nakid di ujungi surat nai asini roha madihamu doh dame. Sia di bata mata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Mulo didok asini roha karunia. Nomor 8, karunia itu adalah cuma-cuma. Allah sudah memberi hidupnya cuma-cuma. Dak poras itu horon. Allah ni sona persuruh ni Yesus tuak kasih sianai. Pergilah dan berikanlah cuma-cuma. Karena kamu menerima itu cuma-cuma. Aka napa meluput sahiti di dok tu sianai itu cuma-cuma. Dilihat Tuhan Yesus kuasa tu nasida. Kalau itu cuma-cuma diterima, cuma-cuma memberi. Di bagasan nima, neng lamradi hita, mamaritahun berita nauli. Enunga dihususkan debata hita, gabe pemberita kelahiran Kristus, pemberita keselamatan, dan menjadi perdamaian buat dunia ini. Amin. Martanya yang meta. Mau lihat ma rohanami di hoali Tuhan debata manami. Ala dengga bahasa dohot asini roham. Napatu bigyok tuhami hatam. Ima di haroro mali Tuhan Yesus Kristus. Songo jolma dohot songo debata. Di tengah-tengah ni portibion. Roho di bagasan kesederhanaan. Tubuh di barani pinahan. Naing manaiti rohanami. Asa toktong marhiti-hiti kesederhanaan. Udut ni roha haserepon. Marsoba tuho ala ni pabayanammu naso halopuan, naso marhatu dusani, ay hanguluan dot hasesani dosa di liok ko Tuhami. Mauliate madihuali Tuhan debata manami, say patau mahami, lau manomu-nomu harorom, songon ianakomu, songon napasom gabe marsangapo marhiti-hiti ngudu nami. Unak tarlalap pamiali Tuhan. Diaka hasomalan haportibionon. Napatari dahon lasni roha natarlubi. Holan secara fisik. Alai mungkin lasni roha alani hadu tubum. Dang terus sahat rodi ate-ate pikiran dohot ngulu nami. Mauliati marihuali Tuhan. Tatap mana kadungan nami. Nadibaga sa parukilon. Dia katikion. Asa doktong maju na sida tuho marsoba tuho di bagasa nakaparukilon na. Mauliati marohanami di huali Tuhan. Patau mahami gabi hatobammu nama maritahun hatam. Napasatong ngulu nami tuho gabi pilihan na mangulu.
Ali Tuhan de bata manami. Martangian ko kami tuho akka perayaan Natal na naing sipatu pau nami dope. Dito nga tawa ni Huriamon. Asim maruham. Saya urasi jala perbadiai matuak katikin oneng ro. Jala satu tubuh ho oleh Yesus dito nga tawa ni sudah akka perayaan Natal. Mabayan jonok tuho jala makanguluhon holong ngeroha na pinapatarmi. Ubak kami tujulom akadongan nami keluarga na mabuan ni anak kona tu padidion na badia di kebaktian pukul 10:30. Saya homa na maleok kebisuhon habis tara di nasida. Lau menugu-nugu mengajari danak na pinalumehmu. Gabi anak kalumuan ni roham. Na makalacon. Hatu tubuhnya ali Tuhan Yesus Kristus. So ni do trua singuria. Ne baru di huriaon. Keluarga Henry Ricardo Situmorang. Dohot Elsa Naomi boru marpaung dohot yanak ko nasida. Paso-paso na sida di baga sa parsauran na uli. Dohot suderu as ni huriam. Lumubi di bajar naninganan na sida. Paso-paso na sida di ulaon. Si ulaon na sida. Di nganan na baru. Parbisuhi na sida li Tuhan. Marsaor dohot akka hobbar bagas na sida. Mabuan barita na uli. Marhiti-hiti ngudu na sida sigano pari. Tuho mga pasatami nangka kebaktian penghiburan na nang dipatupa tuwina nami inang nyonya sirait boru sitio. Asa para diomu rohana sida. Majalo apul-apul na siya banwa gijang di bagasako ali Tuhan Yesus Kristus. Samar pakirimu na sida pabuan na paju pangdusugo takkan na porsea di labung. So ni dot ibadah sekolah minggu saya paso-paso may saluhut na di bagasan asi dot tolong ni roham. Ali Tuhan de bata manami namar hubas tu huriam HKBP makubasi sentralisasi keuangan. Asi marham ali Tuhan asaujur rohani sudah parhalado di tengah-tengah ni huria patuliconi gawe marsangak warmu marlasoha sadok huriam makalacon dengga basa dot asin rohana pinato pami syok song ni mali Tuhan de bata manami nang akka namarsahit siarro sinuriam inang purnama boru simajutak amang situa PTD Siobing amang situa Jewi City Down amang Iwan BM Tapubulon amang situa Joseph Tapubulon bicar na 70 Padita DP Pajaitan amang situa GP Manihuruk Tugap Hutapea saat na 70 Insinyur MH Siobing Dr. Andus Pontius Siobing Goster Sinaga Tony Nahal Hutapea Ridwan Irianto Situmorang Sahat Hutahayan inang Nyonya Mas Delina Bursirait. Trop siya na sida li Tuhan nang liling marsahit. Unak palos na sida madili ali Tuhan. Alaya sa ruktong dingot pasat tungulu na tuho. Jala marpakirimo di bagasak ko. Jama akka pamatang na sida na manaon sahit asapiut na sa sahit siya pamatang nasida. Paso-paso tangan ni dokter ubat
si panganon. Pasu-pasu pelayanan niya ka yanakon keluarga. Asa di bagasak kolong iroha do las ni iroha na sida patupahon. Marpakirimon di bagasak ko. Tumaw pa sa tami ali Tuhan nang namamaritaw barita na uli di luat ni na sa tumadaho. Sa orasi perbadiay, persahalay, perguguin na sida ali Tuhan. Asararat tarajaw mo di sadok portibion. Ukap rohani halak na manangi hujamita na sida. Dohot na sida mamuji pa sa guar mo na badiyay. Majalo hanguluan na siya ko. So nguni mali Tuhan de bata manami. Nang parpunguan ni halak Kristus di sadok portibio di bagai sadarion. Suruh matodim to di perbadiyay. Tuak kanapa som lama maritau katam. Dohot tu parpunguan ni sarhut na ruas nyuriam. Majalo hatam na badiyay. Gabi gogo di nasida madalanya karya-ari ni nguduna. So nima nang pamaretanam gonggom mamar hiti-hiti wasom. Leo sa halabisuk kapistaran sarep ni roha. Gogo dot hai pason. Lumubi dia manami Presiden Jokowi. Lalu manguluh bangsa dohot negaron. Marsada ni roha dohot wakil presiden. Sudah menteri. Kapolri, Panglima TNI, dohot jajaranna. Sudah aparat pemerintah siap pusat saat di desa. Nang legislatif, judikatif. Ya biar maredo pokok. Jala lomoni roham na saut di tengah-tengah ni bangsa dohot negara nami. Karungan nami na pinaburu-buru. Di nasubui pajongjong bagas di gereja. Dohot nasubui beribadah. Ala ni pabenan ni masyarakat sekitar. Pauban na sida salut na li Tuhan. Asalam dihanguluhon akka masyarakat sekitar. Hidup berdampingan son na marhahamarangi. Di tonga-tonga ni bangson. Asa doho tak kadongan nami. Marlas ni roha mamuji guarmu. Marlas ni roha mamestahok katutubu mali Tuhan Yesus. Tubuh di roha na sida. Di bagasan paru kilon dot kesulitan na ni alaman na sida dirut parhuriaon. Mauliati madihuali Tuhan de bata manami. Say tangihom matangyang nami. Marhiti-hiti Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita tapat saat ma pilihatta tujulu.
martangiang mahita pasaton peliata. Ali di bata manami na di banua gijang, hodo haro ruani salut sileo-leo nadinggan, dot nasa uli basa na moliutus. Pasatay ma siya nanidom mito hami, pilihan nami ito ho. Siya jalo may gabiwap na hutus di julum. Paso-paso may dalaramoti. Asaw para siya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marihiti dim. Asalam utadahami godang ni sileo mito kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo. Sero maharajaw mo, say saut malo maniroham di banua tongaon sonda di banua gijang. Leo matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami song panesa nami, di dosa ni doa nomor dosa tuhami. Unak kami tugihut tu pangujunan, padua mahami sian pangago. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan ne batama ho. Di sedakon Tuhan ne batama buhina tuho jala si marohana midaho. Di dopakkon Tuhan ne batama buhina tuho jala di pasarhom madamena tu todim.